Vicino. Guardo avanti così non ho... Dove devo guardare? No, dove vuoi. Mettete vicino allora. 'A fatica. Addu nuje 'a parola lavoro se traduce cu fatica. Si 'a fatica fosse bona, 'e prievete faticassero. Sentite a me, l'umanità avessa faticà tra 'a chiena e 'a vacante tre, quatt'ore 'o juorno, sfacchinanno senza fine, travaglianno tanta ore, che rimmane d' 'a jurnata, 'e l'affetto, d' 'e passione? 'A fatica te fa stutà, chi fatica nun po' sunnà, è sulo cu 'e suonne ca s'addiventa saggio. Ce stanno arrubbanno l'unica vita che tenimmo, chest'è, po' lasciammo, mica nu videogioco simmo. E lloro s'accanisceno, manco respirà ce lasciano, cinche, sei juorne 'a semmana e vire che te passa 'a paura. Ormaje 'a fatica è paradosso d' 'a fatica, nu bellu juoco a perdere, Nu granda piatto vacante. Se fatica pe truvà fatica, se fatica pe mantenè 'a fatica, se fatica pe nun ascì 'e capa si pierde 'a fatica. Nuje simmo nate pe campà, no pe faticà. Amore. Bellissimo.